Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibegiken Kata Dibata i bas kebaktin Pekan Penatalayanen wari si peenemken enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, ngataken bujur kami man baNdu, erkite-kiteken i bas kesempaten enda banci denga kami berekenNdu kesempaten guna ngelakoken kebaktin kami Pekan Penatalayanen wari si peenemken. Aminna pe kami harus beribadah i bas rumah kami masing-masing erkiteken situasi COVID-19 enda. E maka erpengarapen kal kami, Tuhan, gelah kataNdu banci iangkai kami, demi kal pusuh kami alu Kesah Si Badia, gelah kataNdu e kari erkiteken iangkai kami ras banci pakeken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. KemahenNdu pe si nehken kataNdu, perlengkapi alu Kesah Si Badia, sabap reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I ja pa pe kita ringan, khususna GBKP Runggun Jalan Katepul. E maka Kata Dibata i bas berngi si peenemken enda ibuat i bas Injil Matius 15 ayat 1 seh 9. Injil Matius 15 ayat 1 seh 9, bagenda nina Kata Dibata. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana e. Alu bage, lanai meherga man bandu Kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Sena i jenda, janah tema si seh man banta e me penataan adat. Sekali nari, kuulangi, penataan adat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, penataan dasar katana tata, berarti ertina proses perencanaan gelah teratur ras mehuli. Jenari adat ertina aturen-aturen si tetap ihormati ras ipatuhi masyarakat secara turun-temurun, janah e enggo jadi sada tradisi ntah pe enggo jadi sada kebiasaan. Adat aminna pe la tertulis, tapi sangat disegani, bahkan ditakuti, kune dilanggar. Janah adina sinen i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 enda, bahwa kalak Parisi negur Yesus erkite-kiteken ajar-ajar Jesus enggo ngelanggar tradisi ntah pe adat istiadat kalak Jahudi kerna erburih ope denga man. Reh nina kalak Parisi man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-ninita? Ope langa man, la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Waktu bage nina kalak Parisi man Jesus, Jesus ngerespon, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja. Kai si maksudken Jesus? I bas kalak Jahudi nai lit adat atau tradisi ngajarken, adina enggo sikataken man orang tua, kai si banci ialokenndu, aloken orang tua i bas kita nari selaku anak, maka lanai iharusken kita mehamati orang tua. Jadi em ikataken Yesus, erkiteken adatndu, bahwa erbahanca lanai merga akapndu kerna Kata Dibata. Dua hal poin pentingnya. Si pemena, lit adat enda. Adat si la bertentangen ras Kata Tuhan. Tapi adina adat e enggo jadi sada hal si imutlakken, menjadi sebuah keharusen, adi lang ikaitken ras dosa, maka e enggo jadi salah. E me kerna murihi tan. Adina murihi tan ope denga man, la kap bertentangen ras Kata Dibata. Aminna pe e adat istiadat. Tapi adina la kita ermurih man, apakah e erdosa? Tentuna la. Maka adina imutlakken adat e menjadi sebuah aturan yang harus, maka e enggo jadi salah atau lepak. Si peduaken, lit adat enda si memang bertentangen ras Kata Tuhan. Kai si bertentangen e? E me waktu pemahamen kalak Jahudi kerna adat, adi enggo ikatakenna, "Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata, alu bage lanai jadi sada keharusen mehamati orang tua." E bertentangen adat si bage rupa ras Kata Dibata. Jadi kita pe iingetken enda bahwa adat itu sangat penting. Sebabna adat enda ngaturken kita gelahna banci mehuli. La tertulis, tapi sangat kita hormati. Tapi ula e jadi sada hal si mutlak man banta, jadi sada keharusen kerna adat e. Kai kap ndu misalna? Bas wari Minggu lit mbah belo selambar. Kerja kalimbubuta. Adina akapndu iban pilihan, ku gereja kah kita wari Minggu e atau kita mbah belo selambar? Kemungkinan besar, adina ndeher perkade-kadenta, kita akan berkat ku mbah belo selambar e. Dan itu bertentangan dengan firman Tuhan. Adina enggo jadi sada imutlakken dan kita tidak lagi menghargai yang diwajibkan oleh Tuhan. Bage maksudna. Jadi, kerna adat enda perlu sipahami bahwa antara adat ras Injil, harus Injil yang menguasai adat. Ula terbalik, adat yang menguasai Injil. Jenari, Injil atau Alkitab atau kinitekenta man Tuhan harus mendampingi adat. Bage ia. Jadi, secara teologis bas pengajarenta, adat la ganjangen asa Pustaka Si Badia. Tapi Pustaka Si Badia me si engkuasai adat. Alkitab e me si engkuasaisa, atau Kata Dibata si seharusna si engkuasaisa. Kekelengen ni Tuhan, adat istiadat tentuna sangat penting. Tapi adat istiadat e harus ditata, ditata dalam arti diatur, gelah ola sempat bertentangen ras firman Tuhan. Ras labo kerina adat bertentangen, ras Kata Tuhan, khususna adat Karo enda. Adina adatta menekanken tentang kekelengen, e enggo pasti la bertentangen ras Kata Dibata. Sebabna inti daripada pengajaren Kata Dibata e me kekelengen. Tapi lit ka nge si bertentangen. Si la bertentangen i bas adat Karo. Kai akapndu, misalna? Kerna ngeripe. E me si saling nampati. Gotong royong, termasuk pe arih-arih ngelakoken perdamen, e me adat Karo kal e. Tapi lit ka nge bertentangen. Kai misalna bertentangen ras adat Karo? Lit nai tradisi atau adatta e me, adina misalna seninata idilo Dibata, ndeharana wajib si empoi. E lepak. E bertentangen ras Kata Dibata. Janah lit ka istilah petangkoken, e enggo bertentangen ras Kata Dibata. Jadi dalam rangka menata adat i bas berngi si peenemken i bas Pekan Penatalayanen enda, jadi antara adat kekerabaten Karo ras iman Kristen enda perlu sitata, siatur, gelah enda banci tetap terlaksana dengan baik. Kai misalna? Misalna, mehamat erkalimbubu. Mehamat erkalimbubu e me sikap hormat atau santun nandangi kalimbubu si sebagai penjamin keserasian i bas senina ras anak beru. Jadi, kalimbubu e harus tetap dihormati. Nce metenget ras senina. Metenget ras senina enda ertina sikap kepedulian nandangi senina. Lit rasa empati. Si peteluken metami eranak beru. Adi ikataken metami eranak beru, sikap engkelengi nandangi anak beru si ndahiken dahinta. Jadi adat kekerabaten enda harus sitata, siatur, gelah tetap ilakoken ras terlaksana. Seterusna, lit ka nge adat-adat memang si harus sitata, si berbentuk upacara i bas adatta kalak Karo. Kai misalna, ngembah manuk mbur, waktu masa lahiren, nengget atau pecawir bulungken. Sebagai contoh saja, ya. Sedekah enda banci saja e ikaitken ras dunia animisme ras dinamisme. Kerina bentuk budaya si berkaitan ras dunia roh, ras dunia-dunia si bersifat mistis, e bertentangen ras Kata Dibata. Jadi upacara-upacara adat si rusur silakoken enggo saatna sibahan kebaktin, misalna ngembah manuk mbur. Runggun gereja je berperan. Waktu masa lahiren, runggun gereja je berperan. Waktu nengget, runggun gereja je berperan. Bagem dalam arti uga kita banci menata adat. Ngerana kerna adat sangat luas. Tapi penting akap kami sirenungken pe tole dalam rangka tahun GBKP tahun 2021, generasi muda menjadi berkat, perlu kal siajarken pe man anakta kerna peradaten Karo enda. Kebiasaan Karo si jadi kebudayaan. Kai contohna si penting adatta si isehken man anak-anakta? Misalna kerna gotong royong. Gotong royong e me bekerja sama. E budayata Karo. Perlu ka siajarken man anakta. Kalak Karo pekerja keras. Pekerja keras enda siidah arah eraron. Jadi, enda pe penting kang siajari anakta. Bage pe i bas dalam rangka meneliti kelebihen anakta atau talenta anakta, bahwa adina sinen kalak Karo enda, ia dahken pekerja seni. Jadi kreatif. Anakta pe dalam rangka budaya enda perlu siajari bahwa kalak Karo enda harus kreatif. Bage pe, adina kita kalak Karo, budayata budaya mejingkat. Ras pe budaya si mehamat, si memiliki etika dan sopan santun, termasuk bas ngerana, termasuk i bas bersikap, baik nandangi sangkep geluh. Kukira hal enda pe perlu sitata dalam adat istiadat. Bas berngi si penemken enda, kita iingetken, itata peradaten e, gelahna adat enda sekaligus iterangi oleh Injil ras kita iajarken, gelahna banci tetap menata adatta e alu mehuli seh ku bas keturunenta. Ola kari nandangi anak-anakta si nguda lanai tehna kai adat Karo enda. Jadi penting iajarken. Si terakhir, dalam masa situasi pandemi COVID-19 enda, adat peradaten pe perlu sitata. E me i bas acara nereh empo misalna, termasuk acara erceda ate. Harus ka nge sitata adatta gelah ola melawensa acara e. Gelahna ola ndekahsa ibahan acara mulai pagi-pagi seh asa ben, bage pe gelah ola nteremsa kita pulung. Engkai, apakah e lepak i bas adat? Tentuna lang. Sebabna, bage kita ngikuti protokol kesehatan i bas acara adat, baik bas perjabun, ceda ate ras acara-acara si debanna, kita e nehken kekelengen si tuhuna. Sebabna adina sempat sibahan, kita tidak menyesuaikan ras situasi pandemi COVID-19 enda adat peradatenta, kemungkinan besar banci kita terpapar COVID-19. Jadi enda pe akap kami perlu nge sitata mulihi gelahna banci mehuli perdalinenna. Ras kita pe banci ka terhindar arah pinakit-pinakit, khususna virus corona enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas penutupna renungenta enda, penting siinget adat banci iubah, tapi Kata Dibata la banci iubah. Jadi bage perbandingenna. Kata Dibata pe intina kekelengen, adat pe intina nge kekelengen, tapi sicek, apakah adatta benar nuriken kekelengen, sesuaiken atau sejadi patokenna e me pustakanta. Janah pe adat e, e me datasenna pustaka. Jadi labo adat i datas. Bage pe, inti daripada pengajaran Tuhan dah kam kekelengen. Jadi, sebagai sekalak Kristen, sebagai kalak si erbudaya ras eradat, maka kegeluhenta dem alu keleng ate. Bagi nina ogenta, adina Kata Dibata e si menerangi bas kegeluhenta, termasuk bas peradatenta, maka kedamen ras keriahen ukur me si jadi i bas kegeluhenta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, enggo persingetindu kami, gelah tetap itata kami adat kami, gelah arah peradaten kami, erngasupna kami nehken keleng ate, janah erkiteken Injil, ntah pe kiniteken kami, ntah pe Pustaka Si Badia, makana adat kami pe banci ndauh arah penyembahen okultisme, penyembahen animisme, tah pe dinamisme, janah erkiteken Pustaka Si Badia, kerina peradaten kami si bertentangen ras sura-sura Tuhan, banci enda itata kami alu ulang. E maka Bapa, pasu-pasu kerna kataNdu, gelah ngasup kami makekenca bas geluh kami. Reh kami ertoto ku Kam, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.